Kardom don atum, pini nanglita isi vlog sang paklang pon pade. Kechengsi lalo arni abang nanglitum aphan paklang ver abang, shooting vlogs, pini new video shooting ponpo. Ser Production ahin pen lasi kadokave tame thek ponlong pade prapjin pen, Ekopai pu alunjir. Lasi kacheparjan abang pu bangphli nanglitum nangpaklang pon-ikpo, nanglangdun-ik bom oi. Lasi non abang ke kebar pu ya lasi kadokave tame dehap. Ekopai pu alunjir nanglitum arjulongle lang pulote nelitum channel Ser Production Official, YouTube channel along, promo pi pon-iklo. Lun abang ke lasi nanglitum arju-ik pade link along ber-iknon, description along neli pi ponlo. Lasi non abang ke nelitum pini pen pangcheng le shooting aphan, lasi kadokave tame nanghong prong lo dak, lasi non bar-ikpo. So guys, so atum, finally non abang location along nanglelo, lasi kadokave aphan ke, pangthum nangtoi lang, lasi non, pabang pon itum si dak first, nangle paphrang detlo ya. Nelitum abang, location kadokave dak nangkelang lang, amatsi atum aphan abang ke paphiche si pabang toilo. Lasi non lomso te nanglepo, lasi kadokave mata nangpaklang pon-ikpo. Don atum lasi continue nanglangdun. Jo, pini a-location abang ke dak lo ya. Hem alongsi non en pen pu indoor shoot. Lasi don atum. Alomso pen te scene thek pon-ik longpo kadokave te. Jo don atum dak la ya location abang ke. Daksi en ponpo. Wai, chopot. Kagunda de. Wai. Kacha, kacha, kacha. Kang, sambil lah, Bang. Apa biang ko thuke kelang ni. Thane lang me. You just lost. Free में मिली तो बस, अपने पे पहनना वो तुम्हारी 1830 की घड़ी। Don atum non abang ke office along an dam lang. Udah pen ya. Amen gari do olo traffic dokok lo amatsi der chatlo. Come on. Okay. Actor. Lapu ke makeup artist. Labang ke person. Pulang pulang ya. Kopai nang actor lo dei yo. Aho, aho. Oh. Lake actress. Puke, chepa jano pi. Nila. Actress lo peta, actress. Oh, don atum kadokave tame thek ponlong ko ta hepon sing ke lapen cheparjan bang bangphli tame ha tame paklang pon-iklo, Ekopai a video along komat cheparjan bang bangphli ma jo. Don atum, scene abang le continue nanglangdun-ik bom. Oh. Location. Location lo dak ke. Pini shooting bom. Location. Don atum non abang ke an chodampo, scene abang entang alo, lasi an chodam det si ako abang thupo tang, mane tangte lang he ke tangte ne tangbomlo. Non sequence kaprek enthu lang. Non abang ke an chodam det an nangchelo non 3 baji ne 4 dopo bo. 4 o'clock an dolo lasi non abang an chodampo. An chodampo yo kadokave. Action. Oh. Akimi, akimi costume. Next costume. Penap abang kodot sila, tang-un-edetlo yo pini abang ke, tang-un si. Okay. Kedam ingting lo. So, don atum, pini day one abang ke lapu-an si nangliphan paklang pon-ik chotpo. Lasi kadokave tame nanglitum langmesen pute like pinon. Lapen, ya, non abang kedampo. ये देखो line track. Bojar ghurim lo. Namde pinlang ma? Wow, kaise? Easy, easy. Non ke Vishal along si do yo guys ya. Dress nam pon bom penap shooting aphan. Ya, la actress ta chenam mana ya la. Anke banghini abang ke ho, change dam la, try kori dam la. Non si try dam bom la lasi, guys, penap aphan lo nanglang dun. First time, Diphu market. Market ghura nai na? Oh, aji first time aru. De sai lo. 280. Kon ha? Kon phelo ma Lily?